Hello guys, welcome to the Naga Tech channel. This is Kaso Naga. I hope sob manu bhal hi ase bola. Aro sob manu jani thakibo aji la dunia tu sob technology la opor te ase. Aro aji la video tu apni khan ke kobole mon thaka tu kinaka YouTube la videos download kuri kena apni la phone storage te rakhi bole pare aro kinaka apni YouTube la videos khan tu convert kuri kena apni MP3 te use kuri pare. Etu ami short para dikhai dibole mon ase aro kinaka apni bina any apps apni kinaka download kuribo etu moi dikhai dibole mon ase. Kile mane ketia ami khan apps khan use kuribo ami khan la phone storage tu bishi hoi jai. So hope you like it. Let's start the video. Let's go to the phone screen. So let's start. Etia phone screen te ahishe, phone screen te aha piche te apni direct Chrome te jabi, Chrome te ja piche te apni type kuribi get MP3 Pro. Etu click kuribi, click kura piche te age te eku toh get MP3 Pro likhi na ase, tate click kuribi. Etu click kura piche te apni ja piche te etu direct jabi, jai kena eta YouTube te jabi, YouTube te ja piche te apni ene jai kena apni share la button te dababi, share la button te dabaja piche te apni jai kena copy kuri lobi, copy kura piche te apni ahibi, ahi kena direct Chrome te wapas jabi, etu ja piche te apni tate paste kuri dibi. Etu kutu video link thakise etu la paste kura piche te ahibi aro jai kena apni audio or video download kuribole pare. Download te dababi, download te daba piche te olop rukhibi, file burning hoi ase. Etu burning hoa piche te hi apni ke ready to download kurina ulabo. Etia apni ke dikhai ase, "Your file is ready." So apni download te dababi, download te daba piche te, download daba piche te apni ke download file dikhabo, apni detail sabole mon ase koile detail sabole pare. So download hoi jaise, download hoa piche te apni MP3, etu tu etia karne tu MP3 dikhai ase. Apni moi poila kina kurise etu te apni daba piche te apni MP4 bi video khan bi download kuribo paribo. So hope you like the video. So please like, share and subscribe. So have a great day, guys.